Agih belanja RM14,055,120 ari unit pekara pengarap bukai Unifor. Cek agih belanjanya disuak ke Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas ia ke mega nyadi Menteri Kenyaga Unifor bab sebengkah pengerami ke diatur di Kuching. Ari penyampaunya RM5,905,530 diterima 49 buah sekolah bak baruh pegai gereja Anglika Kuching. Menteri Pelajar Inovasi Pemansang Pengelandik Datuk Roland Sagah Wee Inn nerima cek ngari ke sekolahnya. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawak Berumah ngau Local Government Datuk Dr. Penguang Manggil nerima cek ke berega RM3,779,520 ngari ke 31 buah sekolah ti baruh pegai Ketuai Biskop Gereja Roman Katolik Kuching. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performing Arts Datuk Snowdan Lawan nerima cek RM2,716,530 ke diberi ngagai 23 buah sekolah ke dipegai Gereja Roman Katolik di Sibu. Bela datai ngemata ke pengeraminya Menteri Industri Barang Pemakai Komoditi ngau Pemansang Kana Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom ke nerima cek ke berega RM826,770 ngari ke 7 buah sekolah bak baruh persidangan tahunan Cina Methodist. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin ke bela datai ngagai pengeraminya nerima cek RM826,770 ngari ke 7 buah sekolah bak baruh pegai Gereja Roman Katolik Miri. Upis Menteri Pemansang Benua Pesisir ngau Kandang Negeri KKDW ngarap ke upisnya nerima agih belanja ke besar lagi bak bajet 2023 tidak dibantai ke kena 24 hari bulan tu ila. Kelebih lagi kena berjalan ke projek fizikal bak Sabah ngau Sarawak. Penerang pasal perkara tu dipansut ke Sapit Menteri KKDW Datuk Rubiah Wang lebuh tinemuai ngagai kampung Agropolitan Pulau Seduku di Sri Aman. Kita melihat beberapa pendekatan, khususnya di Sabah dan Sarawak yang masih lagi ketinggalan, khasnya dari sudut pembangunan fizikal, di desa-desa, bukan saja dari sudut pembangunan infra secara langsung, malah dari sudut pembangunan sosioekonomi. Dan harapan kita dengan bajet yang sedia ada dan kementerian pula sudah menggariskan dan memfokuskan bajet tahun ini lebih kepada Sabah dan Sarawak. Datuk Rubiah madah ke agih belanjanya ila dikarap oleh ngenyampat ke projek-projek ia ti udah diperambu lalu merangsang mayuh agi perkara ke manah ngagai sosioekonomi di menua pesisir. Ia madah ambil ke contoh di Sarawak KKDW enang bempu tengah pengawak merambu mayuh agi projek bersambung ke jalai ari kandang menua pesisir ngagai jalai besar Pan Borneo. Dengan projeknya jalai ti bersambung ke kandang menua pesisir ngau pasar besar ulih diangkat manah agi. Bak pengeraminya Datuk Rubiah megabisi ngemata ke pengawak nyerah ke 5 unit kedai bak kampung Agropolitan Pulau Seduku ngagai Koperasi Felcra Berhad. Yang megamadah ke agi belanja bak penyampau RM190,000 kena ngangkat ke pemanah Dewan Serbaguna ngau kedai bak genturuan pendiaunya. Upis Menteri Pemansang Orang Induk dan Biak-biak ngau Pengantaraban Bangsa bisi bendar pengarap sidak dekat diberi agih belanja hari penatai hasil dalam tahun 2022 ngambil ke bisi diagih ngagai raban orang Induk tinggal meran ke pengawak dalam industri cottage meat ngau jalan pemesai. Menteri KPWKK Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke agih belanjanya ila kena mantu orang dagang induk meli kerban serta barang mata ti ulih nyaup sidak munas ke penyerantak bak kandang negeri ngau menua pesisir. Ia menggarap ke agih belanjanya ila ulih diungkup ke kena meri subsidi ngagai bala apai indai ti bekerja serta nganjung anak sidak ngagai palan doreng nyaga anak miat. Bab penerang media Datuk Seri Fatimah madah ke atur tu berguna kena meri pengelantang ngagai raban orang induk ke gawa. Kena hari empat tu tadi Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg maksud ke penerang ti madah ke menua Sarawak ngerikut ke penatai hasil 11.9 bilion ringgit pada tahun 2022. Upis Menteri Pengangkut Sarawak MOTS dekat ngagak siti kertas jurai kena ngangkat ke pemanah atur tinggal benar ke perengka pengangkut ke berat bak Jalai Alun. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak MOTS Dato' Dr. Jerip Susil madah ke perkaranya dekat dibaik ngagai tikas ke pemadu tinggi Perintah Menua Sarawak sebedau dibaik ngagai renggat Perintah Besai. Dato' Dr. Jerip madah ke atur kebisi dia tu meri penanggul ngagai raban orang tinggal merat ke industri logistik ti berkaul ngau berat ti dikemenar dengan jalai ngau jambatan di menua Sarawak. Kebuah pihak Laban Sarawak endang komited ngemansang ke sektor ekonomi kelebih agi industri minyak ngau gas, ngagak kapal, industri berat, bertanah bertupik ngau pelombongan. Iya madah ke semua sektor nya endang bekenaka perengka pengangkut ke berat ba jalai alun. Enti nyema pekara nya enda diputarka enggau lengkas, iya deka meri empas ke enda manah ngagai semua pengawa ekonomi lalu ngemuntanka aspirasi perintah nyapai pemansang ekonomi ke tinggi agi datai ba taun 2030 ila. Iya mansutka penerang pasal pekara nya ba pengerami nutup The Lab on Weight Restriction Order Solution to Harmonise Operation of Heavy Vehicle in Sarawak ke diatur di Bintulu. Datuk Doktor Jerip madahka MOTS bempu tanggungpengawa matau sereta meri riput ngagai Perintah Besai kelebih agi ngagai Opis Menteri Kerja Raya pasal penanggul ti ditapi di menua Sarawak. Berebak nya iya madahka penanggul ke ditapi pasal atur ti ngemendarka tikas pemerat perengka pengangkut ba jalai alun di menua tu patut diputarka enggau lengkas kena ngemujurka pengawa pemansang di serata menua Sarawak. Pengawa ti madu ke iya nyadi sapit Yang di-Pertua Dewan Rakyat mai reti ke besai bendar ba pejalai politik iya. Iya ti keterubah kali menang ba sitak Parlimen Lanang dalam taun 2013 suba, ransing bendar ngemunka pengawa iya kena 14 hari bulan 2 tu ila. Alice madahka sebedau tu iya semina beratika aja atur pejalai aum enggau sesi aum bala kaban parlimen. Pengawa ti madu ke iya nyadi sapit enggau Yang di-Pertua Dewan Rakyat udah magi jam iya bejalaika pengawa nyadi kaban parlimen Lanang. Jadi kalau tak ada mesyuarat di Kuala Lumpur, tak ada sidang parlimen, saya akan cuba berada di kawasan sendiri untuk menjaga rakyat. Dan kalau saya tak berada di KL, saya ada satu pasukan perkhidmatan yang merangkumi lebih kurang 10 orang. Jadi ini untuk memberi servis yang terbaik lah kepada rakyat Parlimen Lanang. Alice mansutka penerang nya ngagai pengarang berita RTM pengudah pengawa ngerikod program Jom Borak Sibu FM. Iya madah kena nyediaka diri iya beratika video aum enggau teks aum sebedau ti belabuh bejalaika pengawa iya enda lama agi. Pengawa ngatur anugerah ba sekula endang nyadi sebengkah ari strategi ti manah bendar kena ngiri pengeransing bala nembiak sekula kelimpah ari ti meri pengitirafan ngagai sida ti udah ngemanahka nama sekula. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Performing Arts, Datuk Sebastian Ting madahka nembiak sekula ti mujur ba pelajar sida deka ngemanahka nama sekula. Datuk Sebastian mansutka jaku nya ba Majlis Apresiasi Permata Permaisuri enggau Majlis Graduasi Ilmu Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Permaisuri Kohort 2022 ke diatur ba Dewan Permata SMK Datuk Permaisuri, Miri. Teks jaku nya dibacha pengari iya ari Majlis Bandaraya Miri, Kaunselor Leslie Lau Ik Chi. Gerempung orang ke udah badu gawa ba Opis Radio Televisyen Malaysia PVRTM deka mantu opis tu ngadaka pengereja pengawa ti manah hari genap sukut pekara senutuk enggau tuju enggau juluk Opis Penabur Malaysia. Presiden PVRTM Zahura Ghani Mohamad Batusha madahka semua kaban gerempung nya endang ngembuan pengelandik enggau peneleba ba dunya penabur lalu ulih bekunsi penemu enggau pengereja pengawa RTM ke agi gawa nyengkaum sida ke baru berengkah gawa. Zaruha madahka gerempung nya mega ngembuan juluk ati ngerembaika pengawa sida ngagai sekeda palan pelajar tinggi di Sarawak baka Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Universiti Teknologi Mara UiTM enggau Swinburne University ke bisi muka kus penabur. Iya mansutka jaku nya ba program nemuai meri basa gerempung nya ngagai RTM Sarawak di Kuching. Penemuai sida nya kena ngadaka kaul ke manah antara PVRTM enggau RTM Sarawak kelebih agi nengah kus pandak ti bekaul enggau industri penabur. Berebak nya Direktor Jeneral RTM ke dulu suba Datuk Nurhayati Ismail ke mega nyadi advisor PVRTM nangkan orang ke gawa ba RTM ngambika seruran komited lebuh ti bejalaika pengawa sida ngambika RTM mengkang diterima sereta dikerinduka mensia mayuh. Kita mendoakan semoga ahli-ahli RTM, penyiapan RTM terus komited ya, terus kata orang memberi komitmen yang sepenuh to be excellent dalam mencapai sebagai seorang broadcaster. Tapi untuk mencapai ke arah itu, kita perlu menambah ilmu, kita perlu lebih peka di sekeliling dari segi teknologi, ya, dari segi ilmu pengetahuan, and then you must read a lot. That's very important ya, sebagai seorang broadcaster. Bela datai ngagai pengerami nya nyengkaum Direktor RTM Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh. Program Kuching Car Free Morning ungkup Minggu Keterubah Bulan 2 deka diatur kena hari Minggu tu ila. Jaku pada Hari Dewan Bandaraya Kuching Utara madah ke sekeda jalai deka ditutup sementara berengkah pukul 6 pagi ngagai 10 pagi lebuh maya nya ila. Sekeda ari jalai ke ditutup iya nya Jalai Tun Abang Haji Openg, Jalai Pearl, Jalai Main Bazar, Jalai Wawasan, Jalai Taman Budaya enggau Jalai Barrack lalu enda ulih ditengah semua bansa perengka pengangkut. Mensia mayuh ti bekenaka jalai dipinta nitihka semua atur ba signboard ti disedia. Tuju program Kuching Car Free Morning tu iya nya kena mantu ngurangka tikas karbon nyeliahka jalai ti kelalu sekut laban perengka pengangkut kelimpah ari meransang gaya pengidup ti regas. Tuju bukai iya nya kena ngiri pemereti ati pasal pemesai guna nyaga rampa menua sereta meri awak ngagai mensia mayuh begulai enggau pangan diri. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Salam Malaysia Madani. Nyadi enggau tu aku, Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.